kuigi üldiselt ei saa ma oma tervis üle kurta, siis vahest võtab küll trepist ülestulek hinge hirmsasti kinni. Tallinna Ülikooli Haapsalu kolledži tere kompetentsikeskuse koostööpartner taastusarst Annelii Jürgenson. Miks hingeldamine tekib ja kuidas seda vähendada? Tõepoolest, kehalisel pingutusel muutub meie hingamine sügavamaks ja kiiremaks. See on vajalik selleks, et rahuldada keha suurenenud hapnikuvajadust. Vähetreenitud inimestel tekib hingeldus kiiremini ja väiksemal koorumusel võrreldes sportlastega. Lihtne viis testida oma füüsilist võimekust on ühe minuti jooksul tõusta pingilt püsti nii palju kordi, kui te suudate. Kui nooremad suudavad üle 50 korra ja vanemaealised üle 35 korra, siis te olete heas vormis. Kui aga juba lihtsamgi pingutus tekitab hingeldust, siis oleks mõistlik pöörduda perearsti juurde, et arutada, kas hingelduse põhjuseks võib olla haiguslik nähe. Kopsuhaigustest tingitud hingelduse ohjeldamisel on abiks torutatud huultega hingamine. Hingake rahulikult läbi nina sisse, ajage huulad torru, nagu tahaksite vilistada, ja hingake rahulikult pikalt välja. Selliselt hingates hingamisteedes tõuseb rõhk, mis hoiab neid kauem avatuna. Mõned korrad torutatud huultega hingamist ja teie hingamine ongi vabam.